Oras madita sa luhut na. Parhalado HKBP Jalalura Cimahi. Pasahaton tusudiruas. Do tamu namar minggu apalagi tikyon. Suak sonido dihamu amanami inanami. Hahanggi pinaribot. Na mengikuti ibadah melalui live streaming. Tapuji matuhatta. Marid mahita. Sebukan de nomoronom. Ayat sada, ayat tolu, dohot, ayat opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehova, manang isi na mamilion hamuleateon, ido na pasangap au, jala mabahid dalan, asa upatuduhon tiba na hatuaon ni debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata asi maroham dihami,
Ay daktar bain hami mabahin manang aha, mulo soho dongan nami, di bahini, sa lerong madihami roha banua gijang, asa tao hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sa dongani mahami, asa mian hami di bagasako dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta sa bukad de nomor 467 ayat sada dohot ayat 4. Patik ni debata di minggu tasadarion, iman adenet siya Lukas bidu 20 sada, ayat 36, sonon ma didok disi. Alay dungo mahamu toktong mardongat tangyang, asa margogo hamu, pasiding sa luhut na nanayng masay, laho jonjong di jolo ni anak ni jolmay, ido sahat na, atong rak mangidogogo may tatutuhat talaw mangulahon na bartu patik nay. Ali tuan debata sa ipargugoy mahami mangulahon na bartu patik mi. Amin. Tapuji tuata marihite-hite nomor 424 ayat sada dot ayat 2. Tuhan
Tato poti madosata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata aman amin dan di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dusa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mga sakod dusa nami. Saya sahabi matubaga sa rohan nami hasisan ni dusa nami. Lehon matuhami tondim na badiay asa unang ganggurohan nami di asin ni roham. Alay asa hot rohan nami marapor siyaon lamang kutapon nasa dusa, dohot roha portibion. Asa hupasat kami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisan ni dusa. Isebe mangulahon akan pinili ni debata, debata do nama mitori. Isero nama dabu umat amagoan, Kristus Yesus do naung mate, alai dada holani, naung mulak mangolu do, jala di siamu ni debata do ibadah mangot diho kita. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tapuji Tuhan, mari TITD nomor 447 ayat sada. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion di Indonesia Roma bidu 12 ayat sada dohot ayat 2 tajahama namar sikat sorin. Nahwa po imahamu alia kadongan marhite ite asini rohan di debata pasatamu daging muna bahin pilihan na mangolu nabadia nahin alomohon ni debata ima hadaulaton namarroha. Ido sahakna mertua dona tumangingon hatani debata
jala nau peopsa. Amin. Kur inana.
Tapuji Tuata, marhiti itede nomor 466, ayat sada dohot ayat 2. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahin na tidak ko nidong ata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sesedai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di porbadia, adorak suabuan. Ido tuata natumaun na bernit di pangumuman ni silatus. Nama terpajal di bana di hau pinorsilam. Na tuat-tuan watorudong di tanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pergogon na suatu dosani. Di sima ibana pa mamalsugot tu tanoon. Manguhumi ala na mangolu do na mati. Au porsea di tod di porbadia, jaladok sada huria atau pani ala Kristen akan abadia, do dehasesan ni dosa, do dehataina mandok, mulak mangolul sogot daging halak naong mate, do dia ngoluan nasora sudah. Amin. Kor lansia.
Tabayu ma songna pataka sotiting namasa di huriata sadarion. Tikting ni huriata di minggu tasadarion minggu tanggal 5 November 2020 minggu pa-22 hon dung Trinitatis. Topik minggu pasangap majahoba marhite kamoraon dohot daging. Molo di bahasa Indonesia, muliakanlah Tuhan dengan harta dan tubuhmu. Adorakso hudu tihami loas mahami pasaton pabotoho tu hita saluhutna rap marsaor do hita nuaing di tonga-tonga ni bagas joro ni di bata di minggu tasaderion ima dohot keluarga pendeta Eliezer Siregar inang Borugultom. Nasida Pendeta Emeritus Jalaparpudi Mangula Gabe Pareses Distrik Sapulusada Toba Hasudutan Balige. Inganan Nasida Nuaing di Badung. Selamat datang Ma Amang, selamat datang Nang Inang. Atau kuditihami Ma Naparjulu 2.1 Sermon Koordinasi Parhalado. Koordinasi Parhalado pada hari Selasa akan dilaksanakan pada tanggal 7 November 2023 masuk pukul 17.00 WIB. Napa 2 3.2 persembahan minggu. Pada hari ini Minggu tanggal 5 November 2023 gereja kita akan mengumpulkan dana untuk operasional kuliah melalui amplop. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disiapkan. Hal diakonia, pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Saud Hutagahol, lahir tanggal 31 Desember 1939, tutup usia 84 tahun, beralamat di Jalan Sriwijaya H21, Cimahi, WIK 1. Pada hari Selasa tanggal 31 Oktober 2023 telah dimakamkan di Taman Makam Bahagia Tipar Padalarang. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Gereja kita juga sudah menyerahkan uang duka kepada keluarga. 5.2 Acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu tanggal 5 November 2023 setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan Manang Mangapuli kepada keluarga Nyonya A. Situmorang Boru Sidabutar yang beralamat di Jalan Lewi Gajah, Gang Kodir nomor 62, RT 07 RW 18, Cimindi, Cimahi, WIK 4. Dimohon kepada jemaat dan parhalado untuk mengikuti acara penghiburan tersebut. 5.3 Surat Eporus HKBP. Gereja kita menerima surat pastoral dari Eporus HKBP dan akan dibacakan setelah pembacaan warta minggu ini. 5.4 Pesta Puncak Tahun Profesionalisme Distrik. Pada hari Minggu tanggal 12 November 2023 akan dilaksanakan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme Distrik. Dana yang terkumpul dari pesta tersebut akan dipergunakan untuk keperluan pembangunan rumah dan kantor distrik. 5.5 Sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan material semen Padang untuk pembangunan dari keluarga
Daniel Tambunan Inang Boru Simatupang, week 5, sebanyak 10 sak. Mauliatema Dinasida. 5.6 Panitia Natal 2023 dan Tahun Baru 2024. Gereja kita akan membentuk Panitia Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 yang tahun ini kepanitiaannya diserahkan kepada Dewan Diakonia. Untuk itu, dimohon kepada semua seksi di bawah Dewan Diakonia untuk hadir dalam rapat pembentukan Panitia Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 6 November 2023, tempat Gedung Sekolah Minggu, mulai pukul 19.00 WIB. Warta ini merupakan undangan. 5.8 Pesta Gotilon tahun 2023. Pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023 yang lalu, gereja kita telah melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2023. Acara tersebut berjalan baik dan lancar dan semua yang hadir bersukacita. Adapun hasil Pesta Gotilon 2023 adalah sebagai berikut. Pemasukan Toto Ripe dari week 1 sampai dengan week 9 sebesar Rp200.750.000. Sakti-sakti dari week 1 sampai dengan week 9 sebesar Rp23.100.000. Sakti-sakti kategorial sebesar Rp14.400.000. Olop-olop tortor sebesar Rp19.094.000. Lelang ulos Rp34 juta. Lelang namargoar Rp16.500.000. Bunga semat Rp1.871.000. Total Rp317.715.000. Pengeluaran konsumsi Rp27.085.000. Perlengkapan Rp4.919.000. Musik Rp5 juta. Aksesoris penari Rp100.000. Kebersihan Rp550.000. Bahan lelang ulos Rp3.515.000. Multimedia Rp1 juta. Pengadaan bunga semat Rp200.000. Total pengeluaran Rp42.369.000. Hasil Pesta Gotilon yang cash Rp275.346.000. Non cash Rp22.500.000. Adapun daftar yang menyerahkan Toto Ripe terlampir. Bu Ima di Jahaun di Payutigut, Maritehon WA Napinatupa di Ganup Wek. Koreksi Sakti-sak Toto Ripe Sian Wik Walu atas nama keluarga ATU Hasibuan Boru Silitonga tertulis Rp500.000, seharusnya Rp750.000. Berikutnya nomor urut 20 juga masih dari week 8, keluar atas nama keluarga D. Sitorus Inang Boru Sijabat almarhum tertulis sebesar Rp250.000, seharusnya Rp750.000. Demikian warta jemaat sudah diperbagi. Atong mujau kami mah surat pastoral naro sian Pea Raja Tarutung takasma tapahutihut. Pea Raja Tarutung tanggal 28 Oktober 2023, nomor
12/18/10 Romawi/2023. Hal pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi parhepengon. Surat si jahaon di parmingguon mandapoton nahinaholongan ganup huria pospel nang pos parmingguan di sadok HKBP marhite uluata B di ganup tirket di inganan nabe. Asiniroha do dame nasian debatasi tulusa daima dihamu saluhutna. Tapuji tu kata nunga mardalan sentralisasi parhepengon di sadok HKBP 10 bulan. Sian Januari 1 Oktober 2020 tulu. Marojakan tu perdalan di sentralisasi parhepengoni nunga 55,7% naung tardungduk kita target peliani sian 80% na ta'arop di bonana. Pakorhonna nungabui tagarar balajon ni sude personil ni HKBP gudangna 3.476 halak. Nungatong boy tagarar narikotu operasional program resort dohot distrik narikot di hatopan tagarar sia saldo ni kantor pusat AKBP adorakso tabuani sentralisasi parhepengon di bulan Januari 2020 i na pinarhetokon ni BPSK. Sian naung pungu di rekening ni BPSK nunga 2 hali ditongos BPSK narikot tu operasional nang program resort dohot distrik di HKBP. Adorakso marujung taonon adong dope si transferota tu resort naso majalo dope gudangna 4.732 juta rupiah. Di nama rapot preses.mpesta di ujung ni bulan Agustus tubona ni September 2020 tului nunga pinasahat las niroha ni sadok kuriata dung tapadalan sentralisasi parhepengoni di pasar ruas perrapot do tong akan namasa diaka huria naboi donon nami na adong dope HP akka huria na kurang hiras rohana padalan haputusan sinode godang holan ala manarihon narikot di huria nadido sinode godang ikon atasata marhite akadalan nauli alai naso maralo tu kaputusan ni sinode godang isara patupa akka pesta di huria alai dang boy manabai pelean dot papungu si pungota di hari Minggu nang di pertanyaan alai dang manggoari sa songon pilihan gabe dang masuk tu bilangan ni sentralisasi parhepengon. Adong dotong naso pamasuk data pilihan nang manongosa tu rekening BPSK tulu ari dung sidung ulaon. Alai di paima pamasuk kosa dohot manongos tu sistem sentralisasi dung jolo ditik-tikkon. HP dak songoni haputusan ni sinode godang. Sialani marojanga tu haputusan di rapot MPSD di bona September 2020 tului nama dok ikon uduk do ganup huria tu haputusan ni sinode godang Oktober 2020 tului taringo tu sentralisasi na patuduhon hasadaon ni HKBP marojakan tu hatana di Galatia onom bidu 2
Masih urupa mahamu mamorsan akka nadokdoki, ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Jala pasauton todi ni sentralisasi parhepengoni. Ima hadus dosan manang equality, hatigoran manang justice, marhaudutan manang sustainability, dohot parhaha maranggion manang fraternity. Hukut tahe di bagasan sakap manggohi ulauni, songon parmahan di tonga-tonga ni huriata namanya nyakon sadok HKBP unang madabu tu bagasan dosa balik sa asa mangalo dosa pinangido ma dohot hormat tu ganup huria asalam hibul roha jalan marsitutu pasauton sentralisasi parhepengoni saurdot tu jala moloboi lobisian hatawota songo pinatupan ni huria napogos di Makedonia di abad perjolo na disosoi Apostol Paulus mengurupi akan abadia napogos di Jerusalem. Dalam pasautoni pinangido matuganup huria pos pelayanan dohot pos permingguan asa patupahon na mangihuton na perjulu ikut di hari patuluhon dung ulaon permingguan do diisi data pelean tu sistem sentralisasi parhepengon jala ditransfer hasil pelean si 55% sian peleani tu rekening ni BPSK. 2. Dina tapatupa akka prakarsa manang dalan na marhabisuhon manabay narikot tungolu dohot pakkobasion di huria dang boy mabuasa sian akka pelean na maragami isara marhite na mabayan pelean paupaton di hari Minggu naso denggan di rohani ruasta alai marhite na mabayan dalan na asing ma naso maralo tu kaputusan sinode godang napatulugon molo tapatupa pilihan paduahon di pertanyaan sektor manang lunggu uduk matongi tu ruhut manang sistem sentralisasi parhepengoni ima ikol 55% tu sentralisasi parhepengon paupaton dang jadi baenota sada ulaon papungu hepeng di ulaon parmingguan HP manggoarisa dak songon pilihan alai manggoarisa na asing do sakap asa unang masuk tu sentralisasi parhepengon napalimahon dang si baenota papungu pilihan bulanan alai manggoarisa gabetu diakonia dohotu pembangunan molo sotapatupa na 5 na ginungaran ni digitjangi gabe boydo morusitutu na taharikoton tu sadok HKBP songon natarida di bulan Juli tu September 2020 ima na adong tren penurunan pelean tu rekening sentralisasi nung natung uli taida jala tapakilalakon pakorhon na nauli ni sentralisasi parhepengoni pasu-pasu ni tuhat tadi alam marhitei nunga maralus dibayat tuhatta na tatanyakon na saililing mamuka 80 tahun na salpu barani kita manongos akka pangula di lembagata nang manabay torop ni akka pangula nagok sisuruon mangula tuaka huria na metmen nasa lelengon dang dung dope marpartohonan gotiki
Boitong tatongos tumorop akka parbarita nauli tuduru ni HKBP lam solhot parsaoran ni akka partohonan go tikke moru ia somago pakiburuon sama nasida dohot na asing dope lam denggan natarpapungu siap peliata tu sentralisasi parhepengon lam bahat boy tatongos parbarita nauli tu bagasan jala tuduru ni HKBP jala lamboy kita songon HKBP gabe pasu-pasu tuna humaliakta di Portibion do sakap lau patorakon sakap dohot natinuju ni sentralisasi parhepengoni nunga huparuar kami sada buku namet-met marsia alaman namartitel Better Together sentralisasi keuangan HKBP asa tak cetak jalaris tasagigon tuaka ruasta jala hot adong simpan di kantor Nihuriata asa boy nasida hibul dohot di bagasan las niroha jala roha nar hiras jala hissa manupahisa dohot do soft copy natinongos sisagihonon muna turwasta sude songonima pinasahat tuhamu ganup na hinaholongan mardongan pakirimon di radio muna mangulahon na pinangido di suraton di bagasan goarni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia tabe mardongan tangiang Huria Kristen Bakta Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan tembusan Sekjen HKBP 2 Kepala Departemen Koinonia HKBP 3 Kepala Departemen Marturia HKBP 4 Kepala Departemen Diakonia HKBP 5 Preses HKBP Distrik 1 sampai dengan Distrik 32 Sude anggota MPS HKBP Komisaris BPSK HKBP 8 Pengawas BPSK HKBP 9 Sude Kepala Biro Pasapuluhon sude uluan di lembaga HKBP pasapuluh sadahon pertinggal butima tikting ni huriata surat suaksongoni nang surat natinongos sian kantor pusat Peraja Tarutung Horas Madita Tapasa mapeliata sada aduk sada B mata puji tuata marahiti ite nomor 470 memuka sada dohot udukna. Jesus, the
Damini debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na. Selamat hari Minggu madihita. Songoni ng ama namin na nabi ng ruas ni Huria na marminggu secara live streaming upasahat batu hamuna selamat hari Minggu madi hamu salhu na di dia pe hamuna maringanan di bagasa tikyon songoni ng amang padita Eliezer Siregar inang burgultom upasahat tami matu hamuna selamat datang amang inang di bagasa tikyon marsaur hitarap dohot ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahi jalan songonang pinabotohon ni partikting nakiningan amangon parpudi songon preses HKBP distrik 10 sada Tobaha Sudutan Balige ya jala molo taingot amang inang punguan lansia amang padita Eliezer ma jurita tiki na lansia idoli. Ingot tamu na dope ni badung paratikan? Di ingot dope? Unang aladang juara itarang ingot tamu amangon. Juara do itate. Amang gultom juara do tongda. Ya. Jadi ima songon partinadata tu amang padita Eliezer gultom. Eliezer Siregar. Alamar ninyo dohita di Heber 10 ayat 7 ate ingot hamuma akan na manguluho kamu napabuahon hatani debata tuhamu ujung ni pardalani nasida ma bereng jala tiru hamu ma hapor siaon ni nasida. Jadi selamat datang ati amang Siregar dohot inang di bagasa tikyon jalalas di sodo amang inang padita Sibolon Borussia Turete imadongan nami hiradongan nami maniro-niroy hamyak kanaposom maju ate songon hamuna na senior di bagasa tikyon hahanami do hamuna jalas sekaligus natoras nami horas mate jadi dihita amang doh tamuna kainang atani tuhata di bagasa tikyon imana tersurat di Poda tolu ayat sia 1:10. Poda tolu ayat sia 1:10. Dengan mara rahmat jahaita sudia teh alahola 2 ayat do di turpukta tajahama secara serentak rapak majolohita ayat sia do 10 tajahama pasangap hamuma Molohata Indonesia di dokos songonon muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu, maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya. Hamuna akadongan sahapor siaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Baru do pehita patupahon pesta gotilon. Jalan di hari Minggu 20 sia Oktober 2023 ma tapatupa pesta gotiloni. Sadaro nagabi suku-suku tuhita di bagasan tikyon ima ayahado tahe pesta gotilon. Alana tiap tahun do tapatupa pesta gotilon. Jala
kemana arah dan tujuan daripada pesta Gotilon on. Sada na boy tabereng sian tod dini pesta Gotilon ima bahwa pesta Gotilonon ima pesta madok mauliate tu debata ala ahadu bena madok mauliate hita tu debata ala dina sa tao bolonon di pasu-pasu tuhat tado saluhut na akka na taulay. Anggo dihitaan sa sitong na sa halisa tao do manggotil. Imamarhite parbueni eme. Jadi ditaruhon may tu bagas coro ni debata. Ditaruhon na sida dui marhite pesta Gotilon. Dihuti akka paropuan may marhite tadok. Jala dibuam may tu bagas langgatan ni gareja. Jala di bahin madisi songon patu monaan na niulani na sida. Jalalas boydo dohonota bawa marhite pesta Gotiloni songon sada roh ni HKBP itu sudah membudaya dari dahulu sampai dengan sekarang bahwa hampir tiap tahun do tapatu pa pesta Gotilon dalat tadui madok mauliate tu debata. Nah ang do tamuna kainang di bagasan turpukta poda tolu ayat sia 1 ayat 10 on. Nah kiringan nalata taringoti pesta Gotilon hirana adong do boy putik-putikan sautik pestata na di hari minggui tuturpuk sadarion di poda tolu ayat sia 1 10. Husuk kumajolo hamu nataheng ay sudedu hamu doho manotor isena sodoho manotor dison asalaho itan no manotor baunang nga unang gugup hamu nate sudedu hamuna namanya di hari minggui manotor adong nasa manotor nah molo so adong do pena so manotor bay akaama.ina manang na punguan lansia anon tababuas manotor da boy mahitan non marhua taheng putar ke kiri ye nenay ahado dia mau mere do yate mau mere anu tababuas da alay yaw yakin yan anggo na di hari minggui puas do hita na manotor yate adok kamu na marungutungot na di hari minggui adok kamu na so dapok mangan sudedo dapok mangan sudedo ke datuk so puas samu na mga laksaksang na di hari minggui sa isodap kan apalagi lansia ate basongoni na mahitsani alakon na marpesta Gotiloni na di hari minggui last rohani na sida jala di patudon na sida do ate tu perkembangan ipungan ni lansia taba nunga marede na sida marhite musik basiala sonot todo ate. Jadi amang Padita Eliezer Siregar inang Borgultom amangon sada memiliki talenta di bidang musik juga, tapi amang ini di saksofon di bidangnya amangon ati amang. Jadi amang so natadok ko nakiningan ikut duet nama hitamu saya teh. Abu pemain organ, amang pemain saksofon. Jadi memang amangon di bidang saksofon, dohot di bidang penginjilan. Itu emang. Adong do sada wadah BKS Marturia Jabodetabek dan amang ini ikut juga pengurus di situ di bidang Harus tak bagi hamu tayeng. Evangelism Explosion badan penginjilan do guari jala au memang nungahya hudohoti di puncak ya nungahya hudohoti di puncak anggiak ma tu hari-hari naneng roon
program Marturia di HKBP Jalalura, kita kembangkan dulu program ya, program penginjilan. Jadi onma songon sada bidang ni amang Padita Eliezer Siregar di bidang musik saksofon juga, di bidang juga marhite BKS Marturia ya. Jala sada Padita nong senior nasida di tonga-tonga di kalangan Padita. Namang do tamu na kainang akay masongon dalata madok mauliate tu debata lam hebang huriana. Dangadong hita bercita-cita huriai lam maetek, lam sumur dangadong perkembangan. Jaleko berkembang do hita, dan boy hita menutup diri tu aka perkembangan zaman di bagasan tikion. Marhite turpukta di bagasan tikion di ajar do hita songod dia do hita pasangapon Jahoba. Anggo pasangapon natoras tarsurat di patik palimaho doate. Tayo do petahe patik palimaho na manginang. Doko kamu majolo patik palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu asa martuaho jalaleling mangolu ditano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Di sitarida bolohat Indonesianya hormatilah orang tuamu. Berarti molo didokon hormatilah ayah dan ibumu. Saunari Roma turpukon pasangap ma Jahoba. Molohat Indonesianya muliakanlah Tuhan. Atong molo pasangap ma Jahoba didokon marhite hata Indonesianya hormatilah, manangna muliakanlah, berarti cara tado lao pasangapon debata atar songo dia dohita tutu pasangapon Tuhani di bagasan parngolutau anggo yanakon tu natoras nunga di patik ko debata ikon pasangapon yanakoni ikon pasangapon na natorasna. Bahkan di ujung ni ngolunaing ikon tetap do ikon dipasangap yanakon nang natoras. Lama Tuhani diajar do tuhita marhite poda Raja Salomo poda tolu ayat sia 1:10 on pasangap ma Jahoba muliakanlah Tuhan. Boy do sao tikta telusuri ada apa sehingga Raja Salomo harus mengatakan muliakanlah Tuhan pasangap ma Jahoba. Namar bocir don sasitongna amang dohot tamuna kainang bahwa pasangapon Jahobai ditapataridahon mai marhite hamoraota dohot marhite patumonaan ni sadok pangomoan. Nah jadi najolo nina sedikit dulu kita melihat latar belakang daripada nadidok kondisi Raja Salomo on sada kewajiban do ninna di tonga-tonga ni bangsa Israel di 2 Musa 10 tolu ayat 10 sia didok kondisi ikon buanon mudo patumonaan sian tanomu masuk tu bagasa jabuni Jahoba debata. Jadi pangulaan ya parbuani pangulaani ikon di pasahat nasida dui tu bagas coroni debata.
pangulan na parjului manang parbue, manang hasil di ladang manang di hauma, na di ulahon na sidey, parbue na iko diserahkan, iko dipasahat doi, tu bagas coro di debata. Isido sa sitong na latar belakang na mengapa Raja Salomo mengatakan pasangat majahoba marhite sian hamoraon. Anggo tagwari istilah hamoraon ada yang pitur lauro hatta holat tu dia. Unang pitur lauro hatta ya anggo hamoraon ni holat dihepeng. Unang pitur lauro hatta molo hamoraon ni di jabu na martaba-taba. Unang pitur tapi kiri hamoraon itu kan ya bulu gudak tano liba. Unang pitur tapi kiri bahamoraon ni babolo gudang akka jabu-jabu kontrakan nibang. Dak sebatasi hamoraon na pinas na dipadar ni Raja Salomo. Alai hamoraon na dimaksud ni Raja Salomo di bagasa turpukon ima talentami, rohami, pikirami, ya, pikirami, dohot aka napahebakon parngoluan si ganupari bak di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni keluarga, do di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi ido nadi goaran na hamoraon akka talenta mimpi hamorao doi dakolan marumakon hepeng marumakon jabu marumakon akka tano rupani alai pikirat taong manang narohat taon molo mamora do pikirata molo mamora do rohatta manadi goaranna kita hidup secara totalitas di hadapan Tuhan. Bodo memang nakiringan ya anggo contohna aka uang manang na jabu manang na tano ba sarana doi molo dileot debata pepetuhita jabu hepeng tano di bagasa tikyon molo taingo do isini agedana di hari Minggui itu hanyalah titipan belaka persatokinan doi alai dipakai Tuhani hita amang do tamuna kainang molo ta persauli hodoi di bagasa tikyon di ajaro do marhite turpukon pasangap ma Jahoba marhite hamoraonmu dohot marhite sian patumonanmu di sadok pangomuan. Nabuhado hita amang dota mo kainang pasangap po Jahoba. Nung ngawla ni dia hita pasangap po Jahoba. Adok kita na marungutungo na di hari Minggui. Dangado nga te. Dangado kita. Adok kita rugi mabayar 750,000. Bolo contona diigil Tuhani siyak kamuna 750,000 songon sada dalata makamalatehon dengan bahasa ni Jahoba di ulaut tanah satau bolonon bohado rugi do hamu pasahat toni tubaga joro ni debata daung dan gabi rugi manangise na manarihon manang na manangise na uduk tuhatani debata marhite akka patumonaan na pinasahat na tu debata Jahoba isarana marhite patumonaan ni akka ulaon manang patumonaan ni akka ulaon na asing na adong dihita di bagasa tikyon baikon ingotot tama lehonon ni Tuhanido berlipat ganda tuhita balos ni. Amin. Baido memang didokunaya 10. Jadi marsipijot ma akasopom jala sirnip tuak anggur akka pangilanganmu. Maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh
sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya. Lapatan namang do tamuna kainang molo tapasat di bagasa tikyon, molo tapasangap Jahoba marhite hamorauta, marhite patumonani pangulauta, manang patumonani pangomoata tu debata. Dan gabe marsik ngoluta, dan gabe huranga kita, ya, dan gabe moru pada potata. Coba majolo amang do tamuna kainang. Molos saita sari hodo ulaon ulau di Huria. Molo saita sari hodo ulaon ulau di pembangunan. Molo saita sari hodo akka ulaon na dohohan contona di tonga-tonga ni akka lingkungata manang tadok majolo di lingkungan gereja. Ingot ma amang do tamuna kainang dan gabe marsik ngoluta manang gabe moru pada potata. Alay molotung tapasahat pe saluhut nai baunang ma roha na marungutungut hita. Molo tapasahat contohna o madamang sitwa inang sitwa odo naboy tarlehon hami 750 do naboy tarleho kami di bagasan tahun 2020 toluon baunang marungutungut hita gabi tabaday sitwa tai unang marungutungut hita alay ingot maamang do tamu nagkainang di 2 Korintus sia ayat 7 nama dokon ganup nanio jarni rohana unang masian muruk manang sian naso tarjua ay di haholongi debatado na yas roha mangalehon. Jadi molo ditapasahat pe peleata, tapasahat pe guguata, tapasahat pe contona 750 songon dalata madok mauliate tu debata di bagasan nasa tabolonon dan gabe marsi ngoluta. Dan gabe huranga kita amang inang, dan gabe raparok kita amang inang. Alay ingot ma molosian bulus di rohamdo mga leoni tupahan ni debatado marlopi gadda pasu-pasuna pasahaton na tu ngoluta marsada-sada. Alani pasangap ma Jahoba di bagasan ngolum marhite na pasangap Jahoba di bagasan ngolum di ajarodo tuhita manaboy dalat tapasangap po Jahoba marhite hamorauta manang marhite patumonaan di sadok pangomoata di bagasan tikyon ingot ma molo tapasati marhite las ni roha diajar hodo tuhita lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah. Lapatanna Tuhan akan melipat gandakan berkat itu kepada kita asal tapasahati sian nasa lasni rohata sian nasa udukni rohata doh sian nasa kerendahan rohata mamuji dohot pasangapon Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Debata Jahoba amanami marhite guarya namu Jesus Kristus Tuhan nami moliate matutuh pasat tami tuho di bagasa tikyon diajara jari hol dohami ale Tuhan asa pasangapon guarmu nabadiai marhite hamoraun nami dohot marhite patumonaan ni pangomoan nami Tuhan molo hurajumi rohanami do di bagasa tikyon gokdo pasu-pasum di pasahat to tuhami di tahun 2020 toluon. Dada holan hubereng hami tutusian sudut hepeng manang tano manang jabu di tonga-tonga ni portibion. Alay huberek kami mem sian hahipason ni pamatang nami
dohot hai pason ni gogo nami di bagasa tikyon. Di palumeho kodoi tu tonga-tonga nami. Jala uduk mahami pasangapon guarmo nabadiai. Alay lumobi ale Tuhan di patumanaho kodo tu bagasan hapur siyaw nami ima marhite haheheon ni Jesus Kristus nagabi patumonan nami patumonan ni hapur siyaw nami gabi dapotan hanguluan nasa liling na mahami tutu di bagasan haheon ni Jesus Kristus gabi partohap hami di hanguluan sogot. Alaniale Tuhan pasu-pasu salut na ruas ni huriam di bagasan ulaw na. Jala pasu-pasu ale Tuhan akka na dipikiri rohani ruas ni huriam apala di bagasa tikyon. Tuho mahami marhaporusan jala tuho mahami ale Tuhan mangalu-alu asa sayho matoktong na jongjong di rohadot ngolu nami. Tuhan apala di bagasan tikyon hutangnya ko kami ma keluarga na marhabot ni roha nunga jumolo di alapo amang saut hutagaol jala totu di bagasan na marhabot ni roha hami di bagasan tikyon totulungud do pakilalani keluarga besar hutagaol dinaong dialapo siya tonga-tonga ni nasida amang saut hutagaol. Apuli maalituan keluarga na tinadikon ni nasida. Jala pargugoy ma keluargai asa tungboy alituan margugo jala tarapul rohani nasida. Alitu hadi bagasa tikyon pe utangnya ko kami ma aka acara pakobasyon nami di bagasan minggu-mingguon. Ima acara mga puli tu tonga-tonga ni keluarga Nyonya Asi Tumorang boru sida butar asahoma na paringgasor rohani ruas di huriam parsidohot hami parsidohot ruas di huriam laho mga puli Nyonya Asi Tumorang boru si dabutar. Songoni mali Tuhan akaruas nami na hurang sehat na sida di bagasa tikyon. Manang na dirawat na sida di rumah sakit. Manang na dirawat na sida di jabu. Manang na pemulihan pe di bagasa tikyon. Asahoma ale Tuhan na pamalupon ruas di huriam na sedang dirawat di rumah sakit. Manang na sedang dirawat di jabu, manang na sedang pemulihan di bagasan tikyon, asahoma ale Tuhan na pamalupon ruas na di bagasan parsahiton di obason. Ale Tuhan, songonima ale Tuhan di naung dengan mardalan acara pesta gotilon nabi di tahun 2023 sadadalan nami doon ali Tuhan laho madok mauliate tuadopanmu nabadiai boy hami ali Tuhan manggotil akka naniula ni tangan nami manang manggotil sian dalan ngolu nami ali Tuhan marhite na robulanan nami marhite akaulaw nasing pe tutu ali Tuhan hupasatami mayali Tuhan marhite lasde rohanami jala pahebang pasu-pasumi tutonga-tonga ni ruas di huriam di bagasa tikyon jala boy tutu marlas ni roha akar ruas di huriam patupahon pesta gotilon di tahun 2023 di minggu na salpui. Alaniale Tuhan pasu-pasu manang program kerja ni huriam di tahun 2020 boy tutu mardala doho denggan jala boy tutu lam tuhebang nama huriam HKBP jala lura Cimahi tu joloan ni Arion mulai sian name met
bajar-bajar manang naposo ama ina satu lansia boy tutu hebang saluhut na program kerja ni huriam di tahun 2020 tulun. Pasu-pasu pelean na pinasa ni ruas ni huriami ale Tuhan, baik tu pembangunan, baik tu bagat coromon, homa melipat gandakan pasu-pasum tu ruas ni huriam na pasahaton akka sinadongan na marhite pelean na ucapan syukur na perpuluhan na doa kana asingi asa toktong las rohani ruas di huriam tu minggu-minggu nanang roon. Alani ale Tuhan jalo matanyang nami dohot elek-elek nami di bagasan guarianamu Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede onom ratus siapulu opat. Onom ratus siapulu opat hut mahita pasahaton operasional gereja tu Jolo, biaya operasional gereja tu Jolo. Jesus, Lord of the
Sanyakon ma peleata tu ado panire bata bartangyang mahita. Alire bata manami na di Banua Gicang hodo haroroan ni saluhut silelo na rin gandot na solibasa na malutus. Hupasat tami masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhitete to dim asalam tadahami godang ni silelon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gicang, sa pinorbadi ang mga guarmo, sa Roma harajaon mo, sa South Maloma de Roham di Banua tungaon songon na di Banua Gicang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, se samadosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami, ona kami tugoy tu pangojunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti, Tuhan de batama ho. Di sodakon, Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon, Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim. Amin. Oras marihita salut na